Bienvenidos de vuelta a este su canal de Toy Maker Channel. El día de hoy, Stridor y el Night Striker, los caballos de Motu. ¡Comenzamos! Gotcha this time, He-Man! Oh yeah! Now, Mighty Strider, charge! Yow! Way to go, Strider! En esta entrega de Toy Maker Channel vamos a hablar de los caballos de Amos del Universo. En este caso, Stridor y su piloto Fisto y Night Striker y su piloto Jitsu. Para términos prácticos solamente hablaremos de los caballos, ya que de los personajes o figuras hablaremos en próximos capítulos de este canal. Empezamos con Stridor, el caballo de He-Man, quien más bien estuvo hecho para Fisto. Consta de 3 colores, gris, café y naranja. En la parte delantera de su cabeza se le quita esta capuchita y queda una piel de color café maravillosa. Observen el diseño robótico del mismo en las partes color gris. Las armas son naranja, un naranja un poquito más claro. Y el diseño de la parte lateral, totalmente robótico, fantasioso para la época. También te consta de calcomanías. Ustedes miren aquí atrás, es una calcomanía como de un chasis o algo metálico computarizado en el asiento. La más maravillosa, la que va dentro del caballo, que es una computadora 100% para tripularlo. Y a los lados los escudos de Eternia. En la parte trasera lleva su cola, que es una de las piezas más difíciles de conservar, sobre todo en este estado casi impecable. Y la metralleta, que se mueve hacia los lados, al igual que las delanteras. Cabe mencionar que es un muñeco fijo, que no se mueven las piezas de las patitas, pero está como en posición de trote. Bastante bonito, bastante épico, bastante funcional, con una jugabilidad bastante aceptable para la época y para los años 80. Ahora tenemos a Night Striker, el caballo del mal hecho para Jitsu. Es un caballo igual a Stridor, de hecho es el mismo molde, lo que varía es que en Stridor se quita la capuchita que queda adelante y aquí no, queda totalmente en color dorado. 3 colores básicos, negro, dorado y morado, con una parte trasera con una colita igual movible, una metralletas adelante en color morado, de arriba a abajo se mueven. En la parte de los lados, ahora sí un poquito más de computadoras, un poquito más de sistemas, al igual que aquí al frente. Pero lo que más me gustó, no lo quería, la verdad, que tuviera la calcomanía adentro, la calcomanía en donde va la computadora del caballo. Para mí fue una sorpresa increíble, no me había fijado, aunque un poquito mal hecha, o maltrecha más bien dicho, pero ahí está. Un Stridor completo y un Night Striker completo. Continuamos en el Toy Maker Channel. Ahora vamos a hacer un estudio comparativo de ambas piezas, tanto de Stridor como de Night Striker. Observen, es el mismo molde, exactamente igual. Lo que varía nada más son los colores y este detalle en la cabeza, que aquí la parte frontal está un poquito más hundida y aquí está mucho más amplia o sobresalida, simulando la capucha que lleva aquí el Stridor. De ahí en fuera, las calcomanías también son variables y la posición de las piernas igual no se mueven, la misma cola, las mismas armas, los mismos cañones, una maravilla de la ingeniería de los 80s. Lo difícil de estas piezas es que sean completas, tanto las calcomanías como la capuchita de Stridor, las colas que son un dolor de cabeza encontrarlas bien, los cañones, esta parte de los cañones de las armas traseras que suelen romperse mucho, inclusive los cañones delanteros. Por lo general se encuentra el caballo solo, totalmente íntegro, sin calcomanías y sin armas. En este caso tenemos un par de ejemplares totalmente completos aquí en The Toy Maker Channel. Hemos llegado al final de un capítulo más de The Toy Maker Channel. Espero lo hayan disfrutado tanto como nosotros. Visítenos en redes sociales y no se les olvide que la mejor pieza es la que nos hace feliz.